Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент асессиа аилатәара. Излацәажәози ирыдыркылаз азакәан апроектқәеи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. 100-ҩык рҟынӡа аҿар ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа Аԥсныҟа ԥсшьара иааит. Ижәытәӡатәиу адгьыл аҵаҟатәи аԥсабаратә ҳҭынра иҩныҩит ауарӷанабжьы. Аслан Бжьаниа Николас Мадуро Венесуела имҩаԥысуаз алхрақәа рыҟны иигаз аиааира идиныҳәалеит. Аԥсны ахә ҳаракны иршьоит ҳхьыԥшымра ахьазхашәҵаз. Агәра ганы сыҟоуп ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы аҿиара шроуа. Ишыӷәӷәахо, анапы зҵаҩу аиқәшаҳаҭрақәа аԥсҭазаара ишаларҵәахуа ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, ԥхынгәы 28 рзы Венесуела алхрақәа мҩаԥысит. Николас Мадуро Боливариантәи ареспублика ахадараҿы дыҟоуп 2013 шықәса раахыс. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент асессиа аилатәара мҩаԥысит, акымкәа азакәан апроектқәа рыдыркылеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны атәылауаҩратә азакәан апроект, ақалақь ргыларатәи, аргыларатәи азакәан апроект амч аиуразы ақәҵара. Жәлар Реизара апарламент актәи ааԥхьара адепутатцәа руалафахәы аҟынтәи 100%-к иҟоу атәанчахәы роуларц азакәан. Иара убасгьы аԥгаԥсатә усхк аҿы азакәанԥҵаратә актқәа аиҭакрақәа ралагалара уҳәа иааизакны 15 зҵаара ықәгылан аилатәараҿы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Азакәанԥҵаҩцәа аԥшьбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы Аԥсны аграждантә кодекс аԥшьбатәи ахәҭазы апроекти уи амч аиуратә аҟаҵаразы рыбжьы арҭеит. Иара анорматив зинтә хырхарҭаҿы иҟоу аиҵахарақәа ханарҭәаалоит. Убасгьы аинтеллектуалтә ус аҳәаақәҵара иацхраалоит. Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы аԥгаԥса усхк аҿы азакәанԥҵаратә актқәак аиҭакрақәа ралагаларазы рыбжьы арҭеит. Уи инақәыршәаны аԥгаԥса аҟаҵаразы аелектронтә формала аинформациа аимдареи ахарҭәаареи алыршахоит. Убри ала амашьына рныҟәцаҩцәа аԥгаԥсатә полис онлаинла иҟарҵалоит. Аилатәара аҟны ишьҭыхын Аԥсны Жәлар Реизара адепутат истатус азы азҵаара, уи излаҳәо ала, ахьтәы парламент адепутатцәа ртәанчахәы уажәтәи адепутатцәа руалафахәы аҟынтәи 100%-к роулоит. Иахьа нас азакәанла ишыҟоу ала, дызусҭазаалак Жәлар Реизара адепутат атәанчахәы иоуо 75% иахьатәи нас ауалафахәы иадкылоуп. Убас иҟаҳҵеит абри раԥхьаӡатәи Жәлар Реизара адепутатцәа ртәанчахәы 100%-кла, нас иахьатәи зарплата инадкыланы, иеиԥшҵәҟьаны убас иҟаларц азыҳәан. Абиуџьет аганахь алагьы ирацәаны аԥара агаӡом. Шықәсык ала зегьы рзыҳәан убри атәанчахәы иршәозаргьы, миллионк мааҭ инареиҳамкәа ауп изыҟало. Ирацәаҩны иаанымхаӡеит ҳара ҳколлегацәа, нас, ҳара ҳҳәынҭқарра уцхы рышьҭазҵаз ауаа, убарҭ лымкаала, нас, ҳарҭ алагалақәа иҟаҳҵаз адгылара ашәҭар ихәҭоуп ҳәа саргьы исыԥхьаӡоит. Атәанчахәы азыҳәан ишышәҳәаз еиԥш, ус алагалақәа ыҟоуп. Раԥхьатәи иҟаз алагалақәа убри адепутат, нас, иныҟәгара азыҳәан иазоушьҭоу, нас, аԥарақәа урҭгьы ирыдгылазар ҳәа уи иаԥаҳхит. Ҳара иалаҳҵоит абри, нас, иахьатәи иҟоу ауалафахәы иахьа иоуа адепутат, актәи ааԥхьара, нас, адепутат, ҳара ҳколлегацәа иҟазгьы убриуа ауалафахәы роуа, убриоуп аԥсахра иҟоу. Ари азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Адепутатцәа Аԥсны ақалақь ргыларатәи, аргыларатәи кодекс азы азакәан апроекти уи амч аиуреи шьақәдырӷәӷәеит. Зыӡбахә цо акодекс аргылара аус аҿы азинтә шьаҭеи апринципқәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рымчи ахазхаҿыуааи аиуристтә хаҿқәеи рзинқәа аҳәаа анақәҵоит. Аилатәараҿы авалиутатә мҩақәҵареи авалиутатә хылаԥшреи рзы азакәан апроект иахәаԥшны аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Авалиута контроль аҟаҵара азыҳәан, нас, аусмҩаԥгатәқәа ҟаҵатәуижьҭеи акрааҵуеит, избан акәзар, ҳара ҳмилаҭ финанс система, нас, аԥара аныҟәараҿы ахылаԥшра иахәҭоу амаӡамкәа убас аамҭа ыҟан. Сара сгәы иаанагоит, иахьа иҳадаҳкыло, нас, мамзар ишәыдаҳгыло азакәан ҳадаҳкылар, ахылаԥшра, афинанс хылаԥшра, нас адәныҟатәи, нас аиқәшаҳаҭрақәа рыла, нас, иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа иҵегьы иаҳа ахылаԥшра роуеит, афинансқәа рныҟәара ҳара аҩнуҵҟа ҳәынҭқарраҿоума, атәым ҳәынҭқарра рышҟа аиагара аԥарақәа иҵегьы иаҳа ахылаԥшра ҟалоит, убри, нас, хықәкыс иамоу иара азакәан убриоуп. Азакәанԥҵаҩцәа рыбжьы арҭеит Аԥсни Урыстәылеи ҩынтә ашәахтә ашәара аԥыхразы ирыбжьоу аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра аратификациа азуразы. На сегодняшний день, к примеру, доходы, полученные на территории нашей страны иностранными юридическими лицами либо физическим лицом, облагаются, соответственно, соответствующими прямыми налогами как на территории Абхазии и одновременно облагаются на территории другого государства, ну, в данном случае Российской Федерации. Поэтому это стопроцентное двойное налогообложение, и для урегулирования был подписан документ, вот, и сегодня он находится на ратификации. Аналогичный документ проходит и процедуры в Государственной Думе. Амассатә информациатә хархәагақәа рҿы акыр шықәсазтәи лпрофессионалтә усуреи амилаҭтә журналистикаҿ леихьӡарақәеи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Заира Ҵәыџьба иланаршьеит Жәлар Реизара апарламент аҳаҭыр шәҟәы. Заира Ҵәыџьба сынтәа лиубилеи азгәалҭоит. Жәлар Реизара адепутатцәа цәыббра 5-нӡа аԥсшьара ицеит, ари аилатәарала ааԥынтәи асессиа хыркәшоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа аԥхынгәы 28 рзы шьыжь инаркны ареидқәа мҩаԥыргон. Сааҭқәак ирылагӡаны 20-ҩык амҩатә ԥҟаррақәа еилазгаз аанкылан. Ҩыџьа анаркотик рыдкыланы иҟан, аӡәы арыжәтә џьбара. Мызқәак раахыс аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ԥсшьара мшда аус руеит. Ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаҳҵоит, ргәы рҽаназырц, амҩаҿы аԥҟаррақәа еиларымгаларц, иҳәеит аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Аслан Басба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵала анаҩсгьы ареидқәа мҩаԥыслоит. Гәылрыԥшь араион администрациа актәтә зал аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшарахь инеиуеит. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа иажәақәа рыла, азал аҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз иахҟьаны араҟа аиԥыларақәа рзымҩаԥгомызт. Уажәшьҭа араион ахадареи ауааԥсыреи ироуеит алшара ари ахыбраҿы изыргәамҵуа азҵаарақәа рлацәажәара. Ҳазҭоу амза алагамҭа инаркны аусурақәа ирылагеит, шьаҭанкыла ирыԥсахит афымца цәаҳәақәа. Аҭыӡқәа еиҟаратәны иршәит. Иаанхаз аҭуани адашьмеи роуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа алыршахеит Гәылрыԥшь араион анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Ҭырқәтәылантә, Иорданиантә, Ливанынтә, иара убас Нхыҵ Кавказынтә Аԥсны иаҭааны иҟоуп 98-ҩык аҿар. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз апроект ахьышьҭрахь иабзоураны. Ари апроект аус ауеижьҭеи акыр ҵуеит. Ҩышықәса раахыс Иорданиеи Ливани рыҟнытә аделегациақәа рхы аладырхәуеит, сынтәа иацлеит иара убас Ҟабардатәи Ареспубликеи Ставрополи рҿынтәи аҿар. Ҳаџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ирԥылоз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз апроект ахьышьҭрахь ахықәкы хадақәа ируакуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, рыжәлантәқәа дареи реибарбара, аҩызцәа рырҳара, рыԥсадгьыл агәыбылра адыркра. Ԥхынгәы 28 рзы аилак ашҭаҿы еизеит 10 мш иалагӡан Аԥсны заамҭа зхызгараны иҟоу ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа. Дара рыбжьара иҟоуп Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаҭааз. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иҳәеит, ишгәахәара ду, зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз аҿар дахьырԥыло. Ҳара ҳзы краҵанакуеит шәара Аԥсны шәыҟазаара, ари алагер иабзоураны ижәбараны иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа маҷым, иҳәеит Вадим Ҳаразиа. Ԥшь-ҳәынҭқаррак ахьынтәи асасцәа хәыҷқәа ҳазҭаан иҳамоуп. Ари раԥхьа инаргыланы Ҭырқәтәыла зегьы иреиҳау делегациала алахәцәа рыла иуҳәозар, нас Ливанынтәи ҳасасцәа, Иорданиантәи ҳасасцәа, Нхыҵ Кавказ, Нхыҵ Кавказ иаҵасшьыр сҭахуп ара Ҟарачы-Черкесскынтәи, Ҟабардантәи, Ставрополь ҳаззырҳәо ахьынтәгьы еиҭах бзиала шәаабеит. Иазгәаҭатәуп, иааидкылан Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызго аҿар реиҳабацәа налаҵан 98-ҩык шыҟоу. Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи Кавказтәи акультуратә центрқәа рфедерациеи ишьақәнаргылаз ақәыԥ еиднакылеит 35-ҩык инареиҳаны. Аԥсныҟа аара зҭахыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан, зегьы агәыбылра рымоуп есышықәса ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацло, иҳәеит Вадим Ҳаразиа. Еизаз ирзеиҭаҳәан аиԥыларахь имҩаԥысуа ахыбра аҭоурых. Иазгәаҭан аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы шакәу цҳаны ирыбжьоу зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәыгахаз ҳашьцәа ртәылахь рырхынҳәразы. Аԥсны иааны иҟоу аделегациақәа рхаҭарнакцәа ҭабуп ҳәа ахырҳәаауан Аԥсны аганахьала ирымоу азҿлымҳаразы. Жәаҳәарада, ас еиԥш алагерқәа реиҿкаара хымԥадатәиуп, уи ҳаиднакылоит, ахәыҷқәа ирызцәырнагоит агәыбылра ҳәа азгәарҭон дара. لبنان. Чтоб познакомились с нашим братьям и сёстрами из Ливана, из Турции. Мы благодарим за эту возможность. للحضور إلى أبخازيا. Мы очень рады прийти и познакомиться с вами всем. ومشاركة الجميع في هذا المخيم. И мы благодарим за это мероприятие тоже. ونشكر الهيئة والسيد فاديم على هذه الدعوة الطيبة. Благодарим господина Харзалия ещё раз, что нам дал эту возможность. Братья и сёстры, я очень рада, что мы все смогли сегодня здесь собраться. Благодаря Вадиму Николаевичу, который организовал такой замечательный лагерь, который объединяет все народы от нашей стороны, и Кабарда, и Ставрополья, и Карачаево-Черкесия приветствует вас всех. Ҭырқәтәылантәи ахәыҷқәа иааиз ранацәа, рабацәа рыхьӡала иҭабуп идуӡӡаны гәыкала-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Даара ахықәкы бзиа аманы апрограмма ҳамоуп. Ахәыҷқәа ара рыԥсадгьыл еимдоит, ара иаҟоу рашьцәа рыла еибабоит, аҭоурых рҵоит, аԥсабара рбоит. Абри азын, абри апрограмма азын амаҵ зуз, аџьабаа збаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сегодня от имени наших репатриантов, которые приехали из Ливана, мы искренне благодарим вас за тёплый приём, который мы получили и получаем до сих пор от вас. И с момента прибытия в Республике Абхазию. Ваше внимание и подход к каждому из нас сделали наше возвращение на родину это не только удобным, но и наполнённым надеждой на будущее. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа зыԥсадгьыл аҿы изхызго ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа гәахәарала ирыдыркылеит ирбаз, ирҳәон Аԥсны лабҿаба абара дара рзы кыр шаҵанакуа. Я очень сильно благодарен вам всем за то, что мы собрались тут и можем узнавать друг друга, узнавать что-то новое о нашем народе, вообще обо всём, что связано вместе с нами. Абхазияya gelip Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакқәа ҳауп, раԥхьаӡа Аԥсны ҳахаз даара ҳгәы иаахәоит, ҳаԥсны ахьаҳбаз азыҳәан, абрахь абри аҩыза алшара ҳазҭаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Абри соуп сара, харантәи асасра, икрандашькны сасуеит сара. Суҳәоит, исеиҳәараз узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥсуоуп, иара убри алагьы сара сычаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп. Аԥсуа жәлар рыԥа соуп сара. Ажәытә зны-зны аџьемцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иқазҵаз иреиуоуп дара. Амирыдна, спасибо за представленную возможность участвовать в такое мероприятие. Спасибо, что нас пригласили. Мы уже связаны с нашей родиной, не как было, но уже наше отношение очень сильное к родине после этого. Апроект ахьышьҭрахь алахәылацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу имемориалтә комплекси Ахьӡ-аԥша апарки, амҳаџьырқәа ргәалашәаразы игылоу абаҟа амҵани. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҩныҵҟа ԥхынгәымза 27 рзы еиҿкаан иуникалтәу акультуратә хҭыс. 20-тәӡатәиу адгьыл аҵаҟатәи аԥсабаратә ҳҭынра иҩнаҩит ауарӷан абжьы. Уи мҩаԥысит жәларбжьаратәи арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аконцерт аҭааҩцәа рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, ауарӷан арҳаҩы Лука Гаделиеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Кристина Ешбеи инарыгӡеит адунеи аҟны еицырдыруа аклассикатә композициақәа, ҳаамҭазтәи амузыкеи, иара убас жәлар рашәа ахрашәеи. Афестиваль еиҿыркааит апродиусер Дариа Бикбаевеи акультуратә усуратә платформа Гәымаа анапхгаҩы Хьыбла Вузԥҳаи. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз зегьы иахьатәи ахәылԥаз аконцерт. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа иаҳзықәгылаз артистцәа. Кристина, Лука, даараӡа ҳгәы иаахәеит рҩыза, иашаҵәҟьаны иусмҩаԥгатә, сара схаҭа раԥхьаӡа акәны саҭааит. Ҳаԥыҩныҵҟа абри аҩыза аконцертқәа иҵегьы ԥшӡала ҳаҭаалааит. Еиҿызкааз зегьы, ацхыраара ҟазҵаз, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иҵегь иацҵатәуп, избанзар ари ҳкультура аӡырнагоит, ари адунеи зегьтәи акультура аӡырнагоит, иаднаԥхьалоит ҳауаажәлар, иаднаԥхьалоит ҳасасцәа, уи азы ҽазныкгьы сеигәырӷьаны ҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Пицунда имҩаԥысит ахәбатәи амҵәышәымпыл азы ахраҿагаразы аицлабрақәа. Урҭ рызкын Аԥсны аҩбатәи ахада 75 шықәса ихыҵреи Аԥсны амҵәышәымпыл 100 шықәса ахыҵреи. Атурнир еиҿыркааит Росэнергоатом ҳаамҭазтәи аспорттә технологиақәа рцентр Аԥсны амҵәышәымпыл азы афедерациеи. Аицлабрақәа рпартниор Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра. Арԥарцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит акоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара Спартак акоманда. Ахацәа ркомандақәа рыбжьара имҩаԥысуаз атурнир аҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Гагратәи Реал, аҩбатәи Гәдоуҭа, Аҟәатәи акомандақәа ҩба ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Аусмҩаԥгатә аҿы аԥхьахәқәа згаз акубокқәеи амедалқәеи ранашьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара аҳаҭыр азы зхы иақәиҭу ақәԥаразы 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысит Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы спортшкол ахыбраҟны. Ҭенгиз Ԥандариа дҭахеит 2013 шықәса рзы имаҵзуратә уалԥшьа анагӡара. Ҭенгиз Ԥандариа зхы иақәиҭу ақәԥара ззыҟаҵаҩыз иқыҭа гәакьа Аацы 10 шықәса инареиҳаны аус иухьан. Афырхаҵа игәалашәара аҳаҭыр азы ҩымш ирылагӡаны имҩаԥысуаз атурнир иалахәын Аԥсни уи анҭыҵ рҟынтәи 100-ҩык инарыцны ақәԥаҩцәа. Жәларбжьаратәи атурнир аӡбаҩ хадас даман зхы иақәиҭу ақәԥаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Леон иорден занашьоу Џьон Партанаӡе. Иазгәаҭатәуп еиҿкааз атурнир дшаҭааз Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа ахада Денис Царгәыш. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амшеиԥш ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәа еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, аҳауа ԥхара ҳаракхоит 30 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ахәылбыҽха аԥсҭҳәақәа хылоит, ҿырԥшылатәи аҳауацәа акыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 29 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа, араҟа аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аԥшаласра 3-2 метр рҟынӡа. Афон Ҿыц ҽынла 29 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит ҭыԥқәак рҿы. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит ҭыԥқәак рҿы. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Гал ҽынла 17 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Риҵа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиҵом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 10 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 17 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 17 градус ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаԥхалоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, шәманшәалаз, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.